Shalom marihita sa luhut na. Selamat hari Minggu, anak-anak ni Tuhan Yesus. Today parhalado ni Huriata, pasahaton. Selamat mengikuti permingguan mahita. Ohom mahita sa ngobas pasahat to dirita to debata sa tidu. Partopak-topak tangan mahamu akabangso. Puji hamu marebata mardongan suara uluk-uluk. Ay Jehovah dona tumibul nasokal jalan abulud doibana gumongkom liat portidio. Par hite-hite guar ni debata ama. Dohot guar ni anak na Yesus Kristus. Dohok gor ni tod di porbadia na tumapalangi dohok tanoon. Tadi pasaurhon maramena tu tod di tabi. Amen. Rimma hita jongjong. Tapuji matuhata sian edde nomor sia pulusia ayat sadaro di 2. Partangiang maita manapoti dosat tanagodang itu debata dibagasan unduk ni roha rak maita martangiang ale manami na di manugijang dan holong ni roha naman kami ana pardongan serepon ni roha uparhato pot hamido nasoha holong ni hami ho sian nasaroha todi kiran daladongani sedangku tongon pakolongan Kristus kami andong ulung di bagasan alai hutulak hami doi marhite-hite pangalahonami hutulak hami do todi dang huradoti hami lomoni roham IPC sama nasedus berubi mahami paturehon pangalah dala di bagasan panugunogion ni todi mahami disude ulaun nanaing ulaun nami tejoloanon dohok di bagasan amuliaun ni panopayonmu marhite-hite di Tuhan nan amin ohom mahita martangiang sangobas. Dului hamu manadenggan unang tagonan na jati asa mangulu hamu asa tongon Jehovah di batas Zebaot dongamuna songon naridok munai atau rak mangido mahita di tangiang alia manam ne tapi nor padia
Ro Maharaja, esa malo manuroham di banotongaon songon na di menogita. Eon matohami sangurun haudian siya. Tes sama dosa nami songon panesa nami. Di dosa ni dongan na mardosa Tuhan. Una kami togi hotu pangujunan. Palua mahami siya pangak. Ay horo na punah raja. Dot hagugon. Rodi hasangapon saliling nililing na. Amin. Majaha mahita marsori-sorin nanienet sian buku pesalmen 47 ayat 2 rodi 10 rim mahita jongjong. Martopak-topak tangan ma sudi hamu akka bangso uji hamu marebata mardongan suara ulup-ulup. Aidaho pada minggu asoka pada bondo ibana mongom lihat posisyon. Papatuon na do akka bangso tuhita dohot akka marga tutoro ni pakta. Ibana do mamimit intiha kapolakta Pengulon Jakob Manina molongan Manaik do debata mardongan parulupulupon Jahuba mardongan suara ni sarune. Ay endehon hamu madebata Ay endehon hamu marajatai Endehon matutu Ai debata do raja ni liat portibion edehon hamuma edde sipodaon. Debata do mangarajai aka pateku Undul do debata di atas abangsa abadion nai Rapita majaha. Matpungu doakan nasa niaka bangso. Bangso ni debata ni si Abraham Ai debata do napuna akka japuluku raja ni tanoon. Tibul situtu do ibana. Sangat madiama tedehon ma. Jongjong do pehita. Tahatidak ko mahata hapor siya otai, songon lahita dak kon ni dongata sa hapor siya diliat portibion, rakmadok mahita. Au por siya di debata jahu. Ido ama para gugul nas tudus, na tumo palangin dohota. Au por siya di Yesus Kristus, anak ni debata jahu bana sesedai. Imana tunubuhon si Maria. Naga begawian siato di porbadia adorang suabubuan itu Tuhan tanah tumaun labirnit di panguhuman di silatus nama tetar pajal do ibana di hau penor silang alam pulak mangul bisa nam naik tu surugo lahundu tu siamun di bataja amanai para gugunos do turusan isi maibana pa mengulak sogo tu tanah on manguhumi halak na mangulu dohok na mate au porse ditodi porbadi dalarong sada huria na bedi huria hatopan halak Kristen akan na bedi dohok dihasan dus dohok dihasainam mulak mangulu sugut daging ni halak nang mate dohok dihanguluan la suras amin hudul mahamu Tapuji matuhata marhitekor PWMI.
liatema dikornak pinon ni pewemi marsangak madebata marhite-hite dei taudutima pajaha patujolo ni jamita Ima hata ni debata nasinura ni apostel Paulus tuhuria Efesus bidusada mamuka ayat 15 rodi 20 Bapak ihut-ihut ma asa ahupe dung hubege naung porsea hamu di Tuhan Yesus dalah holong rohamuna disaluhut akan abadiai idang masa diau madok mauliate sialahamu marningot hamu di namartangiang ahu anggia di lehod debata ni hatua otta Yesus Kristus ama ni hasangaponi tuhamu todi hapistaran dohot pangukapon manadda ibana dipatiur mamata ni rohamuna asa dibotohamu rumang ni yarta sihirimon yan pajonai rodi surung ni hasangapon sitianon niaka nebediai asa ditaddahamu nang hagugok ni guguna nasumurungi natuhita akan porsea siapa korhon ni hagugonna namar muliai Aidi Kristus do diulahon debata ina pinahehenai ibana sian namate jala pinahudulnai tusiamunna di bagasan banua gijangi tugijang ninasa harajaon dohot kuaso nang haguguon dohot hamuliaon nang tugijang ninasa guar na tarhatahon idada holad dihasianganon doho do di naro subut taluhu nado dipatuduk tutoro ni pakna jala ribabaki do ibana na mangatasi sasudi gabiulu dihuriai ido pamatangna namangguhi bana asagohanna sasudi di bagasan saluhutna olat nido sahatna partua maka naubegi hatani debata jala naupiopsa Kapuji matuhata marhite ede nomor 100 ayat sada dohok tulu.
Saudara sekalian, kita satukan hati, kita berdoa. Sungguh luar biasa Engkau Tuhan kami, Tuhan yang kami sembah di dalam nama Yesus Kristus. Kami bersyukur memiliki Tuhan yang hidup seperti Engkau Bapa. Engkau boleh datang, Engkau disiksa, mati, dikuburkan, bangkit. Dan saat ini Tuhan kami mengenang kenaikan Engkau ke sorga. Sungguh sukacita yang luar biasa bagi kami anak-anak-Mu yang percaya kepada Engkau Bapa, yang mempercayakan hidupnya kepada Engkau. Kami bersyukur hari ini ketika kami boleh mengenang Bapa, kami boleh merenungkan bagaimana kasih sayang Tuhan kepada kami. Engkau naik ke sorga untuk menyediakan tempat bagi kami orang-orang percaya. Kami bersyukur untuk kemurahan-Mu. Kami berterima kasih untuk campur tangan-Mu dalam kehidupan kami. Saat ini Bapa, dengan kerendahan hati kami anak-anak-Mu yang ambil bagian dalam pelayanan dan ibadah pada siang hari ini, kami mau serahkan tubuh, jiwa, dan raga kami ke dalam tangan Tuhan. Tolong kami Tuhan dan berkati kami Bapa, supaya kami boleh menjadi berkat bagi banyak orang. Kami boleh memancarkan sesuatu yang indah yang daripada Tuhan kepada orang-orang di sekitar kami. Di dalam melakukan pekerjaan dan aktivitas kami Bapa, di dalam pelayanan kami Tuhan, di dalam setiap langkah kehidupan kami. Biarlah kuasa Roh Tuhan yang senantiasa memenuhi kami, sehingga lewat kehidupan kami Tuhan, boleh terpancar kasih dan kuasa Tuhan, dan nama Tuhan boleh dipermuliakan. Terima kasih Bapa. Saat ini kami sangat bersyukur Tuhan. Kami boleh memuji-muji Engkau. Kami boleh menikmati firman Tuhan. Kami boleh merasakan jamahan-Mu pada saat ini. Biarlah kami menjadi pribadi-pribadi yang dipenuhi oleh kuasa Roh Tuhan, sehingga ada sesuatu yang dirasakan orang-orang di sekitar kami, bahwa kami adalah anak-anak tebusan Tuhan. Berkati gereja-Mu ini Tuhan, berkati setiap gereja-gereja yang hidup melalui jemaat Tuhan dan pelayan Tuhan di tempat ini. Biarlah apa yang boleh kami lakukan, apa yang boleh kami kerjakan Tuhan, kami boleh bersandar kepada Engkau. Bapa yang baik, saat ini juga Tuhan, kami mau menyerahkan Bapa setiap jemaat Tuhan di dalam setiap pergumulan kehidupan, di dalam setiap pekerjaan dan aktivitas, dan mungkin di dalam menikmati kehidupan yang sangat-sangat minim pada saat ini. Ketika Engkau memperkenankan Bapa, COVID-19 hadir di tengah-tengah dunia ini, Tuhan, inilah kami, lihatlah kami Tuhan, dan tolonglah kami, supaya di dalam kondisi yang sulit ini, kami semakin mendekatkan diri kami kepada Tuhan. Dalam kondisi yang sulit ini Tuhan, kami boleh semakin melekat kepada Tuhan. Ajar kami Tuhan, menikmati anugerah Tuhan, di dalam suka, dalam duka, dalam sakit, dalam sehat, dalam pergumulan,
biarlah nama Tuhan yang kami panggil, dan kepada Tuhan kami berserah sepenuhnya Bapa. Bapa yang baik, berkati setiap jemaat Tuhan di dalam usaha dan pekerjaan, di dalam kehidupan kami. Untuk anak-anak kami juga Tuhan, kami mau percayakan kepada Tuhan. Tidak ada yang tersembunyi di mata Tuhan. Engkau melihat kehidupan kami keluarga lepas keluarga. Engkau melihat kehidupan anak-anak kami Tuhan. Bahkan menantu dan cucu-cucu kami. Kami mau serahkan mereka ke dalam tangan Tuhan. Ulurkan tangan kasih-Mu Bapa. Biarlah belas kasihan Tuhan turun atas kami semuanya. Sehingga tidak satu pun dari keluarga kami, dari jemaat Tuhan ini, hilang dari jalan Tuhan. Tapi biarlah roh Tuhan, kuasa api Roh Kudus Tuhan, yang senantiasa membakar jiwa kami, membakar hati kami, pikiran kami, untuk boleh tetap semangat di dalam melakukan pelayanan kami. Dimanapun Tuhan perkenankan kami untuk melayani, untuk bekerja, untuk menjadi berkat bagi banyak orang. Terima kasih Bapa. Kami bersyukur untuk orang-orang yang mungkin menjahati kami. Kami bersyukur untuk orang-orang yang mungkin memfitnah kami, yang menjelek-jelekkan kami. Tuhan, kami bersyukur untuk semuanya ini. Karena kami boleh hidup berkemenangan. Dan Engkau Yesus sudah naik ke surga untuk mempersiapkan tempat bagi kami anak-anak-Mu. Kuatkan dan teguhkan kami. Ajar kami untuk melepaskan pengampunan dengan sungguh-sungguh kepada orang-orang yang mungkin menyakiti atau tidak seide dengan kami. Kami mau serahkan mereka juga ke dalam tangan Tuhan. Ampuni mereka, kuduskan mereka. Biarlah jemaat Tuhan ini menjadi jemaat yang penuh kasih, yang siap mengampuni satu dengan yang lain. Sehingga nama Tuhan semakin dipermuliakan melalui kehidupan kami masing-masing. Terima kasih Bapa. Kami bersyukur Tuhan untuk bangsa dan negara kami ini. Saat kondisi perayaan Hari Raya Idul Fitri, Engkau memberikan rasa nyaman bagi kami semuanya Tuhan. Beribadah dengan nyaman dan melakukan segala praktek kehidupan kami boleh dengan nyaman. Itu semua bukan karena kekuatan dan kehebatan kami, tetapi karena tangan Tuhan turun atas bangsa yang kami kasih ini, yaitu bangsa Indonesia yang tercinta ini Tuhan. Engkau memimpin, Engkau menuntun, Engkau mengurapi setiap pemimpin-pemimpin pemerintahan kami. Bahkan seluruh para medis Tuhan yang melayani bangsa dan negara kami ini melalui pelayanan untuk pemutusan penyebaran COVID-19 ini Tuhan. Engkau berkati, Engkau urapi. Bahkan aparat negara, semua warga negara Tuhan, Engkau lawat kami Bapa, supaya kami boleh menjadi warga negara yang takut akan Tuhan, warga negara yang boleh patuh kepada pemerintah kami, sehingga damai sejahtera dan sukacita boleh hadir dalam kehidupan dan juga dalam proses kehidupan setiap warga negara di negara kami ini Tuhan. Terima kasih Bapa yang baik. Kami bersyukur untuk pertolongan-Mu. Kami bersyukur untuk kebaikan-Mu kepada saudara-saudara kami yang terdampak COVID-19 Tuhan. Tetapi Engkau pulihkan mereka, Engkau sembuhkan mereka. Luar biasa, terima kasih Bapa. Biarlah kuasa-Mu terus dan semakin terus bekerja, sehingga pasien yang sembuh lebih banyak daripada yang terdampak. Terima kasih Bapa yang baik. Terpuji, termuliakan Engkau. Biarlah kami boleh berjalan menikmati kehidupan ini
Walaupun COVID-19 ada di sekitar kami, dalam nama Yesus Engkau tutup bungkus kami Bapa dengan kuasa-Mu. Beri kami hikmat untuk menjaga kesehatan kami. Terima kasih Bapa yang baik. Saat ini juga Tuhan kami mau mempersiapkan hati dan pikiran kami untuk menikmati kebenaran firman Tuhan. Kami rindu suara-Mu Tuhan, kami rindu nasihat-Mu. Biarlah firman ini bekerja di dalam hati kami, sehingga lewat hati kami boleh keluar aliran-aliran air yang menyejukkan di sekitar kami. Berkati hamba Tuhan yang melayani pada saat ini. Urapi dia Tuhan dengan kuasa-Mu. Biarlah roh Tuhan yang menolong dia untuk berkata-kata seturut kehendak dan rencana Tuhan. Kami bersyukur untuk hamba-hamba Tuhan yang Tuhan percayakan melayani kami di tempat ini. Kami mau serahkan keluarga Bapak Pendeta J. Saragi bersama Ibu Pendeta Borum Marpaung dan juga Ibu Pendeta kami Boru Sitorus bersama Amang Simanung Kalit Tuhan. Kami mau serahkan keluarga ini ke dalam tangan Tuhan. Berkati mereka dan urapi mereka Tuhan, supaya boleh sehati sepikir bersama majelis les speaker dan juga CLS dan jemaat Tuhan. Sehingga kami boleh sama-sama bergandengan tangan untuk membangun, untuk bekerja sama, untuk saling menopang dan saling mendoakan satu dengan yang lain. Sehingga kami menjadi satu kesatuan, keluarga besar yang diberkati oleh Tuhan melalui jemaat GMI Kasih Karunia ini Bapa. Terima kasih Bapa Sorgawi, terima kasih Yesus, terima kasih ya Roh Kudus. Kami mau serahkan Tuhan, Bishop kami wilayah 1, wilayah 2. Biarlah kuasa-Mu yang berkarya atas mereka. Kami mau percayakan kehidupan mereka, pelayanan mereka ke dalam tangan Tuhan. Sehingga lewat pelayanan dan kehidupan mereka ini Tuhan, hamba-hamba-Mu ini boleh menjadi berkat bagi banyak orang. Nama Tuhan semakin dipermuliakan melalui kehidupan dan pelayanan mereka. Terima kasih Bapa, terpuji termuliakan Engkau. Kuduskan kami dengan kuasa darah Yesus Kristus. Engkau sucikan kami dengan kuasa-Mu Bapa. Dan biarlah bilur-bilur-Mu menyembuhkan kami. Dan kuasa Tuhan menolong, menopang, menghibur keluarga-keluarga yang ada di gereja-Mu ini. Dalam nama Yesus kami berdoa dan bersyukur kepadamu. Amin. Damang dainang, daparare marohatta, lau pasahat piliatta. Dituktuhi debatado rohatta marihiti hatana. Tongonon didop di sada kronika. Itu 20 sia ayat 10 duro di 14. Oppe ale debatanami madok mauliate mahami tuho dohok mamuji-muji guarmu lamar muliai ai ise nian ahu pola jala ise pola ia bangsoki tung pola tu gogonami mangaringgas margugu songonon ai marharoan sian hodo saluhut nai jala sian tangan mi doi nahulion hami tuho tapasat mabiliatta maredde mahita pasahat pilihan sian nomor 112 ayat sada rodi 2.
Hundul mahamu. Lauma nomu jamida. Maret dehita sian nomor 110 sada. Ayat sada roditulu. Jongjong maida. Alia manami di bagasan Tuhan Yesus. Di partingotan ari ananaik pon neng masaur mahami itu. Pasu-pasu mahami sadu kali Tuhan nanang mabibisa. Sa kui rohan nami bi roh nami songon tano na subur. Gabi panuanan di hatami. Gabi tubuh dalam marparpue parlopit-lopit di bagasan bulu nami di. Ang napusomo pele Tuhan anaing maparitaho paritamon pargugoi mahite tortimi. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus patangnya kami. Amin. Atandi di batadi hita bagasa tikyon jaha hamima di mana tersurat kian Lukas Hidu 24 mamuka kian ayat 24 tahat tu 50
Alayanot jamita nami sahat dodohot pulau ni apostel sada ayat sada sahat tu sada. Kasih jahun kami sunari sekian itu 24 ayat 24 sahat tu 50 sonoma posisi. Jadi inaibana ma madok nasida on ma akahataku nahu hatahot uhamu ujurap do peau dohot hamu iko jupang do saluhutna natar surat taringo tuau dipatik nisi Musa yaka panuirangi nang di buku pesalmen. Jadi dibukai ma rohana sida asa diatusi natar surati dungi di dokma madok nasida songonido tar suratian manaon na porsuk Kristusi dala hehe sian namate diari patoduhon dala barita honoton ma marhite-hite guarna kamu baun di roha mangalap hasesan di dosa kusudiah ka bangso mamuka sian huta Yerusalem hamudo maka tidak kosa jala suroku ma songgop tuhamu na pinarbaga-baga ni damang alaimian mahamu di hutaon aima disolukon hamu haguguun nasian kijang. Jadi ditogihon di bana manasida ruar tukan Betania dungi ipaherbang ma tanganna mamasu-masu nasida. Jadi di nama masu-masu nasida ibana sirang ma ibana sian nasida jala tarhidat tu gijang. Dungi di sopan nasida ma ibana jala mulak tu huta Yerusalem marlas ni roha situtu. Jadi potong ma nasida dijoroi mamuji-muji debata ido sahakna. Oras ma dihita sudi. Atan itu hatta di bagasan tikyon songon gabi tema nanaing gabi si pahusor-husorota di bagasan nguluta marlas ni roha di tonga-tonga ni parsirang uhama molo marsirang alai didok marlas ni roha biasana manuk di alangge kotek-kotek lau marpira sirang maraliale lobianan matianina lapatanna tunggorakdo parsirangan alai mulo tajahan nakingani hatani tuhat tahun dung isopanasida ibana jala mulak tuhuta Yerusalem marlas ni roha situtu. Jadi sian itu dienet ami rupaninon temani jamita dihita sadario marlas ni roha di tonga-tonga ni pasirang maul duniani pengupat Tuhan ni kelak batak na itu kami nak kani kurak do pasirangan ini sarani kita pedohut na tuat-tuata lau masirang tumasai kurak do alai ido nanang si pahusor-husorot tadi bagas satikon uhado asa gabe jupang las ni roha uhado asa gabe marsitutu hita sebetulnya di bagasan Tuhani taat tusi lapatan ni marlas ni roha diso ado las ni roha di tonga-tonga ni parsirangan ino kalau tajahan nakingan inon ujurap no penasida dohot Tuhan Yesus sisianinon sebelum sonai kibana tuban wagijang dang diat tusinasida do pasasatong na ahado lapatan ni Tuhan Yesus na tarsilanginon ahado lapatan ni Tuhan Yesus na tape mate ibana di hau pinor silanginon alai didok isod nakinganinon jadi dibuka marohana sida asa diatusi natar suratinon apa nu ngatar surati di buku pesalmen apa nu ngatar surati di buku di Musa apa nu ngatar surati di buku panunirang rupaninon aku mate do
sinon, Yesus sinon. Dang jatuh sinasida inon. Alam mo kung dapat jatuh sinasida inon, rupa ninon, dibukai ma pikiran nasida, dibukai ma roha nasida. Dalam bahasa Indonesia, dibukalah pikiran mereka, berarti selama ini mereka tidak bisa memahami kebenaran firman Tuhan tentang Yesus yang tersalib dan yang bangkit dan yang hari ini kita rayakan naik itu. Ido rupaninon tung dibuka pikiran nasida, jatuh sinasida ma natar suratinon, pat orang dia atau papulonom lakinganinon, tung ini nama madon nasida, songonido natar suratian manaon na porsuk Kristusi, jala hehe sian namate yari patuluhon. Jadi odo rupaninon tung terbuka pikiran nasidainon manang roha nasida, lau mangatusi hatani debata isi magabe Jepang las ni roha inon nang pegabe marsirang naik Tuhan Yesus. Odo na perjulu rupaninon. Napa dua hor rupaninon idoko deat 47 ako barita hono muna mamarhite-hite guarhu hamu baun di roha mangalap hasesan di dosa. Jadi gak bisa ada tonggak marupaninon hana naik ni Tuhan Yesus inon selama rap nasida rupaninon Yesus nagabe jolma inon Yesus nggak dipatuduhon teladan rupaninon wakasih siani taunari ulau munama pabuahon barita hamu baun di roha mangalap hasesan di dosa mendapat dua hon rupaninon hamu nama barita honin ai ingota muda dimulai Mesir Yerusalem. Ai mahamu waso siap benua gijang. Tunai kau surgo usiamu de bata honon nama dihamu todi perbadia matongani hamu. Waso ni todi ima matongani hamu talaho mabaritahon habubaun di rohai mangalap hasesan di dosa inon. Ima matongani hamu. Jadi idon rupaninon dung di poto nasida lapatan ni baritaho mamarhite guarni hambaun di roha di bagasan Jesusinon di sido nasida gabe Jepang las ni roha. Napatuluhon rupaninon siya nahatan itu hatta di bagasa tikyon walau halak nama katitakon dalam bahasa Indonesia idokon gabe saksi kon na di boto do na di saksi honin. Di dalam bahasa Yunani nasion martir dodong kahya digi sila mudar ni nama ate martir do buni ni gereja berarti naung mangat kusi sa sitong na pakokop ni Jesusinon parati nama ibana makatidakon parani nama ibana patuduhon kamu bau di roha to hasesan di dosa. Lai ko perjulo do dialami. Ko tinggal doha muda di Yerusalem. Di Yerusalem doha murupaninon. Dia nido mamuka di Yerusalem. Dan ima memulai. Odon apa to luhur paninon ako barani do hita gabi titidangi di debata songon naung giarahon sisiani waktinon gabe marlas ni roha nasida. Jadi tema ni dipatasa dari hata ni dipatasa dari marlas ni roha di tonga-tonga di persirangan nunga di boto akasi sianinon manang naporsea waktu inon ahana gabe tugas doho tanggung jawabna. Ima gabe sada tongkak. Di boto nasida rupaninon marlas ni roha nasida. Mula nasida tu Yerusalem marlas ni roha situ nasida mamuji-muji di batanina. Kamu na dong ada persiaw di bagasan keluar ni Tuhan Yesus Kristus. Tonari ataon sahak madi kita. Kasih tong na ngata ati atani di bata nata perpuluhon palelengon di bagasan muluka. Kata hati-hati hon ibana nunga gabe tahanguluhon ibana nunga tahilala dibuka debata rohatta manang pikirata
asa taatusi natar suratinon. Jadi molo pacaha hatani di batahi tarupaninon, pacaha hatani di bataha renukon lebih dalam masuk di perbadiai mangulu di bagasa kita. Lalu ama musena naing sudah honota kian hatani di bataha ata digino. Kalau kita halak metodis jelas korupaninon tiada hari tanpa firman. Adong dopat jahaun hatani di bataru paninon di mandukut porngi. Jadi di nama jaha hatani di batahida aku tahidalah do rupaninon hatani di nama jahahida di batama ngulu di bagasa kita. Dibukai pikirata, dibukai rohata. Atu siahana naing sudah honotta rupaninon. Jadi omana perjulu rupaninon. Asa gabe dihuton hatani di batahita, siulahon hatani di batahita, gagasan perdalanan ni muluka. Nami jabu, kirap kami doon na tabu dalahi gagasan kon, gagasan ni doktor rupani. Kunari kami idang putaran tiga hote, ya. Kaupat kumarupani. Yan kejadian saat gua hidung-hidung. Jadi tepak nama jahainon ai di jaha di renungkan di pasopu to di perbadiaino dikoninon mana nek sudah honota opar tulomo ni rohani tuhani alai nang pesongoninon sai tong do dihilalahami rupani soluk-soluk sibulisinon. Jadi nang perupaninon yung taatusi lapatan ni Yesus na naik di surgoinon toho dihamamatenainon alai setong do diujuni sibulisi hita. Di bulan kami masuk sedang mengembangkan pelayanan. Di adu kami rapu pada tahun Pak Matangiang Jatar. Dia dah ya. Kalau tidak berhasil. Lana udah tahu lamban buat manabur anggo mabai tubuh di Batado. Jadi kita Tamri pun juga dalam tim kami. Baru-baruan ang pehita di kotaon anong tumerdalat po sampai. Baru-baru diduduh hamir panin. Kado santai to. Wih, jadi di masa-masa kita sunario. Adong dosia nanay si parahonota kuhadot ti pumuslihan ni si bolisinon nanay gabi alota ti tonga-tonga ni situasita di bagasa tikyon molo dung taboto hananay ni Tuhan Yesus Kristusinon ileo di hitaton di porbadia margugo mahita mangaloinon siya nanay si parahonota perjolo tetap do pe adong mardalan naka adegun naho partisinon gagasan aka sonario ilaw kukisme tak tubi lo dalan jadi di buwan di baru ya ra tebing dayani hami di meledion lain masuk ke sonari totong diri puhamu rupaninon aja menujulu di tetap doi. Jadi tidak kula didisay di kota pe terong dopi berdalan. Alay mo dung tatu si lapatan ni haheheon manang hananay ni Tuhan Yesus di bagasa tikon rupaninon so manedetay menang bersama Yesus Tuhan. Anak iba na rupaninon ilehot to di perbadi di hita. Disima hita margugu mangaloinon. Jadi awdang napabiar-biarhon memang himno kiniatan kelami hami bagasa napaduahon adong do ulaun disibolisinon na naing alota akon margugo do hita di bagasa Tuhani mangaloinon marhite naung marlas ni roha hita di tongani persirangan di bagasa tikyon istilah po pseudoscience lapatan na rupaninon adi olah hal-hal okkultismeinon na gabi olah gabi masuk akal manang gabi paranormal ibana rupaninon masuk akal. Molo dang
malo hita rupaninon mga tusinon, kolodang margogo hita songon hatan ni Tuhan di bagasa tikon nunga dilehot di hita huasoi marhite kon di porbadiainon, terjebak mah kita di sini, masuk keluar, tadi bain nain, hati-hati. Napa toluhon? Jadi non zaman kuno do pero penarok kena saya ada berdua. Napa toluhon media sosial? Jadi di tonga-tonga ni media sosial tidak gasa tikyon, di tonga-tonga ni penemuan dia kazolmai, sasitong na masayuli, masay denggan. Alam mo lo tabereng di media sosial inon selalu do terselip kaulaw ni sibulis ini. Tuhan Yesus pakasih sian naik. Kada siya kamuda nunga gabi sibulis. Alanya ha, yulo iba na sibulis inon masuk di bagasan iba na mga rajay. Molo tabigir paninon sejarah ni si Hitler na mabunuh di Jerman. Nasaala do di Batam manupay daong kay salah iba na rupaninon mangkunahon si lehon-lehon di Batam di bagasan iban. Dang salah media sosial. Alay di tonga-tonga ni kebaikan inon, saya menyusup do hal-hal na sodinggan. Saya menyusup do akaulaun di sibulis. Alaninon marhiti hananaik ni Tuhan Yesus di bagasa tikyon on margugo do hita mga dupino. Napaubaton masalah seksual. Jadi ulo hamu akan tutuan nami rupaninon mamereng akajaman sunarion nggak ngate kana masa sunarion marpahiap cara patuhap alana dong dor rupaninon perbedaan ni generasi perbedaan 20 tahun terjadi generasi disusunari generasi milenial generasi Z seolah-olah masalah seksualinon dan pula masalah bin napalimahor rupaninon terjadi revolusi seksual perubahan-perubahan semua taruk nakingani jadi perubahan. Jadi yang kodang malohi tarupaninon dang tatusi hananay ni Tuhan Yesus sinon gabi sada tonggak mangalehon kamu bau ni roha dihita mangaloi saluhuna menjadi mai si seksual jadi perubahan dalam seksual kui LGBT utudora dari media sosial ija itu di Amerika 50-50 mengakui LGBT. Hanya LGBT nggak diakui dalam hukum negara. Di tengah-tengah di gereja metodis, adong nama nolak, adong nama nerima. 50-50 mulut tabereng dia di media sosial ini. Pulau di sibulis kui. Alai mulut dung tatusi rupaninon, anak naik di Tuhan Yesus inon marlas ni roha hita di tengah-tengah ni persirangan inon margugu mahita marhiti gugu nasi debata alu tiga nama deh unopon ade paunopon adong do istilah aborsi lapatan na rupaninon mulu adong akap pengguguran bayi di bagasan masa-masa sonarion yang merasa bersalah bi yuk inon auduna nasa inon kamu di sini daun di ay bolo da tung taboto rupaninon naik ni Tuhan Yesus inon marlas ni roha di tonga-tonga ni persirangan inon gabi tugas tanggung jawab tanamau dilehot kon di perbadia di kita lahor padeng katuninon salu argugu mah kita di bagasan nah papituhon gabi terjadi adong relativisme moral lapatan ni relativisme moral pesudi nama na penting asal senang sama senang yang adong berupa ninon moral lalau si hutonob be yang adong berupa ninon kekudusan na yang gabi si hutonob be relativisme di nama relatif pani itu amang kaminang di paroho kamu inon gagasan lai itu tantangan di zaman Tasunario. Alani marhite kananay ni Tuhan Yesuson ako barani do hita tujuluanon rupani marhite pangalahota.
Jadi mulut aja beliau ni apostelinon, tiap-tiap hari Tuhan menambahkan jumlah mereka karena mereka disukai semua orang. Ialah niahadu, lani pangalahu. Pangalahu ni halak Kristeninon naing magabe berdampak di tonga-tonga ni masyarakat begasat itu. Jadi pemulo tantangan di sibulisinon adong sunarion relativisme moral. Alai tabigi hatan di debatadi bagasat itu. Direhot debatado di hitator di Purbadia laho padengkat-dengkat toni saduhuna. Amin. Pawaluhon. Gabe gudang to tolma maninggal hong gereja. Adang to na margereja. Itu tabereng rupaninon. Anak gudang pula gudah kita namar gereja bagas rupaninon. Manang merayahon anak naik di sana tiga do tinggiring ni pemungun pilihan itu tapi wah alai molo taparrohahon di tengah-tengah di zamanon na gudang jolma maninggal hon gereja itu magemi karunya ham tua tetap tu pedingot saya yakin banyak orang meninggalkan gereja, tidak lagi memuji Tuhan. Terjadi di Kecamatan Sonario. Terakhir, napasiyahon masukkan. Napasiyahon. Ibadah manang na persekutu hita debata songon ibaga satikyon, puidon gabi holan gabi kibiasano. Yang sahar rupani nonon satu rohat berbagas holat dipikirat tado doh holat tabu ti kami tani pendeta baru hutang nakingan inon nati sahai sinom mai akarong diberlanjuti ibadah na taula honon polo marete pehita rupani non bahula marete songonidoi ina masa bai maniulanya maridi do nga pamaridi ba pas maridi na sapin ni bay pamaridi ba alay buharo sa sitong na mulo pas maridi hita sahat bagasar rohat na perbagas jadi tongol lagu damai dari surga yung sonang ibait mantusino dengarang naikan mate yanak puna tidak bina dalam situasi komunima di Karangibana lagbino konang rohakku ibahin alanya dihilalahon di bana di tonga-tonga di sitaon oninon tung Tuhan Yesus ido nama dongani bana Tuhan Yesus ido nama ngaramu di bana Tuhan Yesus ido nama ngalehon huaso marhitito di Purbadia di bana lahu mangatusi saluhuna nama saino bagasar rohana perbagasan di sinon daun ibadat tahun wah masa tahidala rahat bagasan rohata terbagas itu istilahnya mengajari takuran menentu level kognitif dan komotoriknya tapi sampai ke level apeksinya dalam level apeksinya itulah sebetulnya manusia itu bisa mengalami perubahan yang sesungguhnya. Di simaton di Purbadia rupaninon mangarajai roham doho pikirata. Di sima rupaninon tahidala haolongi matuhat debatam sian nasa roham doho sian nasa ate-atem doho sian nasa sudigolu di sima rupani terjadi. Kalau daun ibadah natapai nor rupaninon gabe ibadah biasa. Di dokter rupani di ulaun ni apostel molo dung roto di Purbadiai di hita gabe parani do hita ulaun ni apostel tada ayat itu walu ngonomay do isi alainin nama mado nasida dang ro dihamui foto taun na manang obasna na binuhul ni amai guru di huasona saping
alai jalo muna do hagugon dito di porbadia na songgop tuhamu gabe si tidangiku mahamu di Jerusalem doho di sadok Judea doho di Samaria saharo di ujung ni tanoon rudo ke Jerusalem apatanna gabi dulu tetap kecil Yerusalemi gabi. Jadi mula na naing mabaritaho barita hamu bau ni roha hita marlas ni roha hita ako tamulay ma siya jabu tabi. Unang siya jabu nasing siya jabu ta baru jabu ni nasing doh jabu ni akadongan. Kuaso nito di porbadiainon tung saha di hita rupaninon mapargugui hita dimulai siya Jerusalem, Samaria, Judea saat ujung ni Portibion tamulay ma yan jabu tabi. Ahado tadana rupaninon nang mangulu di hita to di porbadiai asa jupang las ni roha di hita didokod di law ni Apostel 4 ayat 30 sada gabe jupang dosa sitongna habaraniot di hita barhite todi doho kuaso ni di bata di hita tongonom madidok di si. Jadi dung martangiang nasida kumutal maingana parpungan nasida jala gokto di porbadia manasida saluhuna gabe marhiras di roha manasida maka tidakon hata ni dibata. Jadi molodung didongani to di porbadiai hita parani nama hita maka tidakon hata ni dibata di bagasan 10 tahun. Jadi molo halak naung didongani to di porbadiai non marenti bisa sitongna marlas ni roha namai hidala nama sahat biar roha perbagasan ini. Molo dung digogi ko di porbadiai sesuai do hatani debata say silalu na maibana rupaninon mampu makamolat ehon saluhukna pardalanan ni ngoluinon tuju susa doho sunak. Molo dung mangulu ibana di bagasat to di porbadiai rupaninon gabe say parani na ibana rupaninon atau ruhut kiri yak kadonganna. Dong istilah ni halak batak gala igala ke angkalangan di bonang molo naing monang kita maraloho musuh jolo talu maraloho dongan parani tarupani nong kataluho dirita yak kadongata molo diaka tahu murang dan selalu kita rupani non ako nau do monang alai dum dilehot di hita huaso inon ako tuhani nama tagabi monang di bagasan uluta perpudi dohonon nami kan hatan itu hanon adong do perdumuan na dohot alak batak nama dok na purat tano rangking marsirang koman nungpe padata pada udau saito dita ma marsigong koman lapatanda di sinon nang perupani marsirang akasisiani dohot Tuhan Yesus siap secara perdagingon alai todi nama dongani nasida todi ni debatama madongani hita salukuna amin martangia kita. Ali aman ami di bagas Tuhan Yesus mengataruli kami pihak kamu di bagas kita diikui kami oleh Tuhan marlas di roha di tonga-tonga niak kapasirangan bagas permudun namyon asap tong mali Tuhan tihidalah kami oti perbadiami mangulu di bagas kami mengarajai roha dan nami asa marguku kami oleh Tuhan laho maka tidakon kamu bau di roha doho hakitan di dosa di bagas permudun namyon kamu oleh Tuhan manuat doho manaburkon katamod di bagas Tuhan oleh podo aliamang mapai tubuh dalam marparkui di bagas kami. Amin. Pokot tu haredion gabi isian ni maninon.
Rip mahita jongjong. Jala baritahon marhite-hite goar ni Tuhan Yesus Kristus. Amu bau ni roha mangalap hasesan di dosa. Tusude akabangso mamuka sian puta Yerusalem. Terpuji kebatatai. Jalo ma pasu-pasu na siya debata. Di pasu-pasu dala diramoti Tuhan debata mahamu. Di sodakon Tuhan debata mabuhina Tuhamu jala asima rohana midahamu. Di dopako Tuhan debata mabuhina Tuhamu dala di parsaorhon matur dina tuhitabe. Amin. Amin. Selamat hari anak naik di Tuhan Yesus. Shalom.